Iya. Oke, inilah strike yang kedua. Tadi sama saya mocel saudara-saudara. Nah, ini yang lari kita Aman Oksa sedang berfight. Mantap. Saya mau bikin pacok. Lengkungannya bray. Joran hati patah. Aneh bare makan piti putih. Woi, kapten lupa juga. Trainer kita kapten Jigi. Berjek kalau lihat ininya penglarinya. Kalau nggak main ya kita belum. Ya apapun udah naik dulu ya. Dam saya tadi ini berat mati habis. Line out. Ini tadi saya lagi mancing saya lagi. Dogi sudah terlihat saudara. Awas. Oh, Ruby. Yuk, gua gancuk nih. Yuk, pacuan. Taruh angkat be, wah. Mantap. Ayo Pak Dokter. Yang rajin ini Tanto juga. Mister Tanto lagi-lagi strike. Tampaknya dia adalah paling amis di Ampenan ini. Iya, nampaknya. Angkat lagi bro, angkat lagi. Dia narik. Tadi narik tuh ya. Oke, inilah strike yang kesekian kali saudara-saudara. Dengan teknik handline, teknik yang tertua. Ya, kira-kira ikan apa
Apakah sudah kelihatan? Apa itu? Wah, ini ikannya ngelem-ngelem. Wow, tembelok saudara-saudara, Om Julu.